Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini n 21 mayu 2023, d ass lḥedd, bien sûr, aql-aɣ srid i Tizi Uzzu, attan 9:11 dqayeq, nɛeṭṭel cwiya ass-akini, yeṭṭef yiwen ccɣel berra, donc ur d-wwiḍeɣ ara di lweqt bac ad nheggi l'émission, mais newwi-d l'essentiel, nhegga-yawen-t-id, bac isallen ineggura ilaq daymen ad ilin. D acu i ara d-nawi di lmezwir, bien sûr, d tajmilt d usmekti d utreḥḥem ɣef ṛṛuḥ n yiwen umyurar i d-yufraren di lweqt-is, wakini d Gasmi, i d-tettwalim Ḥusin Gasmi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d yiwen umyurar yemmarkin tarbaɛt la JSK, c'est un très bon buteur, yewweḍ leɛfu Ṛebbi deg unnar umenzu n novembre, ma tecfam, ma teẓram neɣ ur teẓrim, llan wid i t-yessinen ar imahat, donc, d ass am wass-akini, n wass n 21 mayu n useggas n 2000, ideg yewweḍ leɛfu Ṛebbi, bon, yeḍra-yas un accident deg unnar, yewwet abalun, yewwi-d lbut, meɛna imi d-yeɣli annar umenzu n novembre, i teswiɛt-nni am wakken yefsed cwiya, donc imi d-yeɣli yewwet aqerruy-is ar lqaɛa, dayen, i s-ixedmen un traumatisme, umbeɛd wwin-t ad t-dawin di CHU n Tizi Uzzu, umbeɛd ɣer Fransa, malheureusement, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, lajel-is i d-yeɣran, akkenni kullec d ssebbat, d Ṛebbi, kul yiwen amek i s-yexdem lajel, lweqt i s-yexdem lajel, imir ara d-yaweḍ. Donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, netta ilul deg useggas n, deg wass n 26 meɣres 74, 1974, di Lezzayer tamaneɣt. Umbeɛd yerza-d ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu deg useggas 1999, yekcem-d ar terbaɛt n la JSK, anda i yetturar dinna, di 99 armi 2000, ass n 21 may, yiwet n temlilit gar la JSK akked l'USM Ɛennaba, i d-yeḍra l'accident akini, anda yewweḍ-d lajel-is, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Iseggasen-agi iɛeddan, rran-as tajmilt deg unnar umenzu n novembre, smektan-t-id. Donc, ass-agi diɣenni, di la page officielle n la JSK, suffɣen-d tteswira-ines, u smektan-t-id diɣenni, smektan-d le parcours-ines exemplaire. Tura 23 iseggasen ayakini, igi aɣ-yeǧǧa, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà d acu i ara d-nawi akkagi dans l'immédiat, ad d-nebdu yes, ad t-id-nesmekti, ad wen-neṭleb merra ad tettṛeḥmem ɣef ṛṛuḥ-is, ad iṛḥem Ṛebbi Ḥusin Gasmi. Tanemmirt. Nettkemmil deg isallen-nneɣ n wass-akini lḥedd 21 mayu 2023, ad d-nawi tura ɣef terbaɛt n la JSK. Azekka ara d-uɣalen yimyuraren n la JSK ɣer uheggi n temliliyin i d-itteddun, tin i d-itteddun n la JSK, bien sûr, d timlilit ara d-yilin di Sṭif, gar la JSK akked Sṭif, ass n 30 mayu-yakini. Donc, la JSK tesɛa quand même akkagi azal n 9 ayyam bac ad theggi iman-is i wayakini. Ayen d-yerran lwelha di la JSK ṣṣbeḥ-agi, xedmeɣ-awen-id un live, wwiɣ-d ayen d-tewwi tɣamsa pratiquement, d widak i d iɣeblan i yeɛnan la JSK ussan-akini. Tamezwarut d tamsalt n Uqasi. Uqasi, xedmen-as un entretien deg uɣmis Compétition, iǧaweb-d ɣef wayen i d-yeḍran, le carton rouge i s-fkan, yenna-d yendem, yeṭleb ssmaḥ, bien sûr, i yimeddukal-is akked diɣenni i les supporters. Yenna-d belli yeɣleḍ, ur ilaq ara, yenna-d d acu, yefka-d ssebba ɛla ḥsab-is, akken i t-id-yenna. Yenna-d amyurar-nni, donc le Muludi n Wehran, yenna-yas-id yir awal, neɣ yenɛel-it-id, il l'a insulté, ɛla ḥsab akken i d-yenna Uqasi, yenna-d umbeɛd ur yeṭṭif ara iman-is, alors que ilaq ad yeṭṭef iman-is, surtout amer Lmuludi n Wehran, c'est vrai, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac i teswiɛt-nni, mais tezmer, imi neqsen yimyuraren n la JSK, i 10 contre 11, donc am akkenni, tiyi tezmer ad d-égaliser neɣ terbaɛt n Lmuludya n Wehran, ad d-égaliser, tezmer ad terbeḥ. Donc am akken teɣli la responsabilité f uqerruy-is, yesser Rebbi tamsalt, imi taggara d Buɛaliya i d-yernan sin yiswiyen, akken teẓram, di dqiqa tis 59 akked di dqiqa tis 85, tfuk temlilit rebɛa yiswiyen ar ulac, c'est déjà un ouf de soulagement. Tura, bien sûr, heddren belli ad iɛeddi la commission de discipline n terbaɛt n la JSK, ur d-yeffiɣ walu s wudem unṣib, ur d-yelli walu ɣef wayakini, bla ccek ad s-hedren, ad s-inin ur ilaq ara ad txedmeḍ akkenni, ur tettɛawadeḍ ara akkenni. Tis snat, bien sûr, yezmer lḥal, la commission de discipline n la ligue de football professionnel ad txeṭṭi, ma ulac, ma drus, snat temliliyin ur yettizmir ara ad d-yekki deg-sent, ad s-xedmen une suspension n snat temliliyin pour un carton rouge, akka généralement i tḍerru, ma mačči kter. Netta yugad kter, bon, am akkenni i l'entretien i d-ixdem Compétition, am akkenni yeqbel ad d-teɣli fell-as lxeṭṭiya n snat temliliyin, mi yugad kter. Donc, voilà, d acu i fi yella uɣbel, diɣen yella wid izeɛfen fell-as s waṭas, nnan-as ur ilaq ara ad txedmeḍ akkenni. Aṭas i d-yewten deg-s di les réseaux sociaux. Tura les réseaux sociaux, c'est la tendance générale, hein, les supporters, akken tebɣiḍ neɣ agit, les réseaux sociaux, il exprime le choix des supporters. Ttabaɛen, ula d nutni ḥemmlen tarbaɛt, donc beqqun ad ẓren, u beqqun diɣenni ad asen-yesmeḥsen di la direction n la JSK, le staff technique, d wiyaḍ akk, ḥemmlen ad asen-id-slen les remarques i sen-ttaken. Donc, sḍelmen aṭas Uqasi, nnan-as ur ilaq ara ad txedmeḍ akkenni, il faut donner l'exemple, le fair play d winnat, d wurar, donc ur ilaq ara ad yexdem akkenni, xas yezɛef-it-id, ilaq ad yeṣber, surtout yeẓra lweḍɛiyya n terbaɛt n la JSK teṣɛeb. Teṣɛeb, dɣa ad nkemmel kan imi teṣɛeb, teṣɛeb s temliliyin i d-yettilin. Ass-akini, l'USMA terbeḥ-itt Paradou sin yiswiyen ɣer yiwen. Ah oui, tégaliser-d Paradou, mbeɛd terbeḥ. les commentaires i d-yeffɣen akkit ɣef temlilit-akini, am akken yekcem ccek ɣef temlilit-agi, d acu i d-yellan deg-s. Donc, voilà, wwin-d ass-akini ɣef wayakini di les réseaux, aṭas n wid i d-yewwin ɣef temlilit-akini n l'USMA. Donc, Paradou yewwi-d iswi di dqiqa tis 31, Muxaddam. Umbeɛd l'USMA tigalizi-d di dqiqa tis 53 s Lḥerrayec, d netta i d-yewwin iswi-akini. Umbeɛd Paradou tewwi-d iswi s uḍar n Buzida, Belqasem Buzida, di dqiqa tis 90 u 6 dqayeq, 96. Voilà. Donc, yerna l'arbitre 6 dqayeq neɣ kter. Lmuhim, le but yewwi-t-id di dqiqa tis 96. Donc, aṭas n wid i d-iwten deg wayakini, nnan-ak am akken yella ccek ɣef temlilit-akini, amek i tɛedda, mais wakini ur tezmireḍ ara, c'est la conscience n wid yetturaren, la conscience les dirigeants diɣenni, akkagi i tleḥḥu. Tura, le classement, attan tura Paradou tqerreb-d ar Magra. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ le classement akini i d-texdem, amek i s-qqaren, voilà, ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ. Le classement, au moins ad twalim ar wanda yewweḍ le classement. Voilà, ata le classement tura. Surfet-iyi kan dqiqa ad t-id-qeɛdeɣ. Dqiqa ad t-id-qeɛdeɣ, ad twalim kan le classement anda d-tettbin terbaɛt la JSK. Donc, la JSK attan deg umkan wis 13, 27 tnuqiḍin, tettabaɛ-itt-id Magra, 26 tnuqiḍin, umbeɛd Paradou s 25 tnuqiḍin. Voilà, donc, pratiquement, anta gar-asent, zdat-sent Biskra 28 tnuqiḍin, Larebɛa 29 tnuqiḍin, Lmuludya Wehran 30 tnuqiḍin, d acu tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, tezmer ad terbeḥ, donc tezmer ad terwel ar zdat. Voilà, tura la JSK, timlilit akini i d-itteddun contre Sṭif, d wakini i d aɣbel, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, d aɣbel i d-itteddun. Ilaq ad terbeḥ terbaɛt la JSK, ilaq ad terbeḥ timlilit akini n Sṭif, bac akini ad tekkes akk aɣbel ɣef wayen i d-itteddun ar zdat. Donc, voilà, d acu kan nezmer ad t-id-nini, twalam-d le classement, donc, ncallah kan ad terbeḥ la JSK, neɣ au moins ad d-tawi un nul. Un nul, c'est pas suffisant, hein, xaṭer tezmer Paradou ad terbeḥ, neɣ Magra ad terbeḥ, ad tɛeddi ar zdat, ad d-tuɣal. Donc, le match n Sṭif, il est vraiment déterminant i terbaɛt n la JSK. Ilaq ur tettferriṭ ara deg-s. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. D acu nniḍen, yeffeɣ-d niqal weɣbel ɣef Suyad, anda imi yeffeɣ blessé, aṭas n wid i yetqellqen fell-as, la blessure-ines ma tewɛer neɣ xaṭi, taggara iban-d d tugezdin kan i gezdent, donc tfednin-is, neɣ les orteils-ines, donc c'est pas grave, mačči c'est pas une cassure, neɣ bac i s-yini yiwen ad yewqem, ad yetqelleq, ɛla ḥsab le compte rendu i d-xedmen les confrères-nneɣ n compétition, nnan-d belli fkan-as, umejjay n la JSK, fkan-as bac ad ireyyeḥ, ad yernu akka 7 ayyam, 7 ayyam ar 8 ayyam, donc ad d-yuɣal umbeɛd, yezmer lḥal ad d-yekki i terbaɛt i d-iteddun n Sṭif. Voilà d acu ifi ass-akini ad d-nawi ayen yeɛnan la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ad nessebɛed cwiya, ad nruḥ ɣer tama n Uqbu, bien sûr, akken ad nwali ɣer wanda tewweḍ temsalt n Uqbu. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ass-agi, tarbaɛt n Uqbu ur terraṭ ara tin n Bumerdas, imi d-terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1. 5 yiswiyen ɣer 1 i d-yewwi Amayas, yewwi-d sin Amayas, Raḥal yewwi-d yiwen, Maɛziz yewwi-d yiwen, Tuhami yewwi-d yiwen, sbubben-as tacekkart i terbaɛt n Bumerdas, u tura Aqbu, bien sûr, nettat ad d-tali la Ligue 2, donc, mais malgré ça, turar akken ilaq bac ad tuqem, donc, ad tkemmel akken turar, ad tkemmel akkenni. Ad d-nini kan, tesɛa tura 73 tnuqiḍin, mazal yiwet n temlilit tetteddu-d d taneggarut. Donc, tura 29 temliliyin, terbeḥ 23, texdem rebɛa les matchs nuls, u texṣer snat temliliyin. Yiwet texṣer-itt deg uḥric amenzu zdat n MOB Bjaya, donc, deg uḥric amenzu, la phase aller. Ma d timlilit nniḍen i tuqem, i texṣer, texṣer-itt temlilit iɛeddan zdat n Ǧiǧel, dihin di Ǧiǧel, anda akken teẓram tarbaɛt n Uqbu, imḍebbren ḍelben bac akken ur ttruḥun ara même les supporters ar dihina pour éviter des frictions, des problèmes, neɣ, voilà, bac kullec ad iɛeddi akken iwata. Tarbaɛt n Uqbu tewwi-d deg uḥric akkin i turar 29 n temliliyin, 68 yiswiyen, 68 buts pour, wwin-as-id 14 yiswiyen. Voilà, tarbaɛt n Uqbu carburé akken yettlaqa, u diɣenni ayen i d-yerran lwelha ɣef terbaɛt akkin n Uqbu, d akken la saison-agi-ines ɣef 4 snin daymen tettali-d, daymen tettali-d, ula d qabel, ma yebɣa Rebbi, u ncallah ad d-tali ar la Ligue 1, puisque c'est une équipe yetteddun akken iwata. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Bien sûr, ma yella kra, ad wen-t-id-nawi s les vidéos, ur tettut ara kan la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, mačči ḥaca addal, nettawi-d aṭas n leḥwayeǧ, nettawi-d des images yemxallafen. Tzemrem ad tkecmem, ad tabunim, u ad tettabaɛem d acu i d-nettawi, nettawi-d ɣef yidles, nettawi-d ɣef wayen, ɣef tmetti, nettawi-d ɣef wayen d-iḍerrun akkit dakini. Ula d kunwi tzemrem ad ɣ-id-tceyyɛem les vidéos-nwen, ma twalam kac ḥaǧa akka yesɛan un intérêt, yesseḍsay, yessefraḥ, yettarra-d asirem, xaṭer nekni la tendance-nneɣ nḥemmel ad nwelleh ar usirem. Xaṭer d acu yenɣan ddunit, c'est le désespoir. L'espoir d winna i yesselḥayen ddunit ar zdat. L'espoir fait vivre, akka i qqaren. Donc, nekni nettxezzir le côté positif n ddunit. Tzemrem, donc, ayen twalam akka yessefraḥ, yesseɛjab, quelque chose d'exceptionnel, tzemrem ad ɣ-id-tceyyɛem une vidéo n 2 ddqayeq, 3 ddqayeq, neɣ ad ɣ-id-tesfehmem kan akka s Viber d acu-tt la vidéo-nni, u mbeɛd nekni ad tt-npartaji, ad tt-walin wiyiḍ. La chaîne-nneɣ tɛedda tura 46000 les abonnés. Donc, tzemrem ad tceyyɛem les vidéos-nwen, ad tent-npartaji d wiyaḍ. Nniɣ-awen nettawi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Ur tettut ara diɣen xedmut j'aime, abonnez-vous, u hadi aya. Donc, qqimet-d yid-neɣ, mazal kra isallen nniḍen ad ten-id-awiɣ, akked yiwet n teḥkayt ad tt-id-ḥkuɣ i tikkelt nniḍen, teɛǧeb-iyi aṭas ass-akini, alors nniɣ-as ad tt-id-awiɣ, ad tt-id-neḥku. Voilà, qqimet-d yid-neɣ. Malheureusement, ass-akini, di tṣebḥit neɣ deg yiḍ, teḍra-d un accident. Tteswira i k-id-twalam uqbel, d yiwen ubaxix n ubrid i d-iḍran deg ubrid yettawin gar Draɛ Ben Xedda armi d Buɣni. D yiwen yewwḍen, yiwen unehhar. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, mbeɛd imi teɣli tkerrust-is, dérapé, le dérapage-nni n tṣebḥit, malheureusement, akka i d-iḍerru. Donc, yeddirapi ar seddaw tqendart, akka d-twalim dakini, waḥed n 15 mitrat ar d akessar, yeɣli ar d akessar, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi, ɛla ḥsab akken i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, i d-yewwin asali, tewwi-t-id, bien sûr, de à la protection civile i d-yessawḍen lexbar akini, bien sûr, umbeɛd ad d-tili une enquête acu ɣef i d-yeḍra wayakini, mais apparemment c'est un dérapage i d-yeḍran, umbeɛd yeɣli ar d akessar. Ad iṛḥem Rebbi wagi yewwḍen leɛfu Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ma d kunwi, ttḥadarwet iman-nwen, ur ttazzalet ara iberdan akken yebɣu yili lḥal. Daymen iberdan, akken teẓram, ticki kra yella ugeffur cwiya, llan iberdan, llan ttɛeddayen itrakturen deg-sen, ttɛeddayen ikumyanen d-itteffɣen i chantier, ttawin-d yid-sen akal, akal-nni ttaǧǧan-t deg ubrid, umbeɛd ad d-iwet ugeffur, ad d-yaf akal-nni ad t-yessebzeg, ad yeqqel d aluḍ, donc ad d-tɛeddi tkerrust akken tebɣu, tesɛa les freins d lɛali-ten, ad tesɛu les pneus d lɛali-ten, mais un dérapage yezmer ad d-yeḍru i les conditions akini, axaṭer akal-nni d waman yettuɣal am ṣṣabun. Donc voilà la réalité des choses ɣer wanda i tessawaḍ. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nniɣ-awen ad d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, lḥaqiqa tuɣrin-itt-id ɣriɣ di internet, voilà, surfet-iyi dqiqa ad d-ssaliɣ les photos af winnat, af donc le superstitieux-akini. Yeḥka-tt-id Mass, neɣ tagi mačči d tagi ara d-ḥkuɣ, ad d-ḥkuɣ taqsiṭ nniḍen. Ad d-ḥkuɣ taqsiṭ nniḍen i axir. Tagi ḥkiɣ-tt-id, xedmeɣ-awen-tt-id, tzemrem ad tt-twalim deg winnat, amek i s-qqaren, surfet-iyi, ibeddi wawal, axaṭer j'ai hésité, amek i d-prépariɣ akked dinna, ixelḍen-iyi kra leḥwayeǧ, donc ur tt-id-ḥekkuɣ ara, mais ad d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ, tinna uyaziḍ. Nnan-ak, taqsiṭ uyaziḍ iruḥen ar unejmuɛ. Ayaziḍ. Bon, nnan-ak, yiwen ubrid, ayaziḍ yeffeɣ-d ar zdat tewwurt. Isett akkagi, iruḥ rrif ugudi yella à côté, dɣa iruḥ-d umeddiw. Ameddiw, c'est bon, ameddiw, c'est comme un aigle, iruḥ-d ameddiw, akka i s-qqaren ameddiw, yeɣli-d fell-as, irfed-it. Imi t-yerfed, yewwi-t di leɛli, mi d acu yeṭṭef-it deg winnat, ibeǧǧaǧun-nni-ines deffir. Dɣa tidak-nni qelɛent-d, qelɛent-d, netta yeɣli-d ar lqaɛa. Islek, iruḥ ar yiwen n le trou, yekcem ɣur-s, yekcem ar le trou-nni, yeffer dinna. Ameddiw-nni yetbeɛ-it-id, yufa-d kan ḥaca aǧerǧur-nni-ines i d-yeṭṭef, i d-yeṭṭef. Donc, iqelleb, iqelleb fell-as, ur t-yufi ara, umbeɛd iruḥ. Umbeɛd sidi ayaziḍ yuɣal-d. Imi d-yeqqel, walant-t tyuzaḍ, nnant-as, anda terriḍ akka, a sidi ayaziḍ? Anda terriḍ akka, acḥal ayagi nettqellib-ik? Ah, yenna-as, ruḥeɣ ad nnejmaɛeɣ, ruḥeɣ ad nnejmaɛeɣ, ad d-awiɣ lḥuquq, ad d-yawi les droits, les droits yuzaḍ, tyuzaḍ. Yenna dɣa, xeẓrent-tt, walant-tt, aǧaǧur-nni-ines ulac, iruḥ. Dɣa nnant-as, i uǧaǧur-nni-inek, ar wanda yeqqel akka, ɛni a sidi uyaziḍ? Ah, yenna-as, tiɣimit aṭas ɣef ukersi, ah. Dɣa tekker-d yiwet tyaziḍt d tamɣart dinna, tenna-yas, ah, ay aǧerǧur uyaziḍ iruḥen. Ah, ur ttaḍsam ara. Voilà, c'est bon, ilaq les applaudissements diɣen. Bon. Bon, ad nfak s teqsiṭ-akini, ay aǧerǧur uyaziḍ, iruḥ ad d-yawi lḥuquq. Suref-iyi. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk, wid i d-yeqqimen yid-neɣ, wid i d-yettruḥun ttwalin les vidéos-nneɣ, ur tettut ara, ilaq ad txedmem j'aime, ttwaliɣ-ken acḥal d 40 tura akkagi, ilaq au moins, au moins, au moins 40, au moins 20. Baraka f leqlil, mais toujours est-il que d lɛali, ça peut aider à faire connaître la chaîne, u diɣen, ula d kunwi, ça peut, ma tebɣam ad tceyyɛem les vidéos-nwen s ttawil n Viber, ad tent-id-nexdem, ad tent-npartaji. Tzemrem diɣen ad d-tinim ṛṛay-nwen, ad t-id-enregistrim s Viber, ad t-id-tceyyɛem. Tzemrem, amek i s-qqaren, ad d-enregistrim une vidéo, ad d-tinim le point de vue-nwen, nekkni ad tt-ndiffuzi. Y a aucun problème, nekkni nettwaxdem surtout lxedma-nneɣ, c'est en direction des supporters akked le public en général, tmurt n Leqbayel, ayen yebɣun yili, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tekkim, u ad tesɛeddim les vidéos-nwen di Kabylie News Télévision, yettnernan ciṭuḥ ciṭuḥ, bien sûr, akkagi. U diɣenni, tzemrem les annonces-nwen ad tent-id-tefkem, akka am tiki i d-nettawi dakini di leḥyuḍ n temdint n Tizi Uzzu, nettawi-d akkagi des annonces, akka am takini i tettwalim dakini, pour tout travaux de plomberie générale, veuillez contacter numéro yakini, nettaf-itent-id ɛla kulli ḥal dakini di les murs n temdint n Tizi Uzzu. Nufa-d tayeḍ akini diɣenni, l'installation et l'orientation des paraboles et réglage des démos, contactez le numéro yakini diɣenni. Donc, voilà, nettesyi ad nexdem une chaîne d'utilité publique, anda kul ma yella kra, akkagi les annonces, yiwen yebɣa ad yezzenz kra, neɣ l'essentiel ad ten-identifier, ad ten-nexdem, ad ten-diffuser, u ad t-id-contacter ar numéro-ines, u ad yezzenz ccɣel-is, baṭel, c'est gratuit. Ah, c'est gratuit. Akken neqqar nekkni zik, akka i t-nxeddem, nxeddem travail gratuit, leḥwayeǧ akini, c'est une publicité gratuite i wid yebɣan ad d-awin akkagi leurs annonces. Wwiɣ-d kra les annonces nniḍen, bien sûr, ad tent-id-partagiɣ, ur ẓriɣ ara wakini i d-iceyyɛen un message, yenna-d, acu d-yenna akkagi, yenna-d tesɛiḍ une voix particulière. Bon, bah, c'est une voix comme les autres, hein. D acu nekkini la voix-inu akki, mais la blague n'est pas terrible. Ah, mačči nekk i tt-id-yeḥkan, ah. Ma tebɣam ad tt-id-ḥkuɣ, ad tt-id-ɛiwdeɣ, ad tt-id-ḥkuɣ. Tebɣam ad tt-id-ɛiwdeɣ, ad tt-id-ḥkuɣ. Taqsiṭ-agi yura-tt-id, lḥaqiqa, yiwen umeɣnas, yiwen monsieur n tmurt n Leqbayel, yettaru-d di la page Facebook-ines tiqsiḍin n zik. Yessen ad tent-id-yaru, yessen, d tamaziɣt-nni tazedgant i d-yettaru, wakini Mass Ḥmed Ayt Bacir. Ḥemmleɣ ad waliɣ tiqsiḍin d-yettawin zik. Donc, yewwi-d taqsiṭ ɣef yiwen utaksiyur n zman zik, aṭas uya. D acu ataksiyur akini, lmuckel-ines neɣ iɣeblan-is, c'est que ayen ara d-iḥelli, ayen ara d-iḥelli, ad s-tawi tkerrust-is, chaque fois texlat, acuɣef? Daymen ad teɣli en panne, ad tt-yawi ar mécanicien, xedmet ta, rnut ta, beddlet tapyast-a, ayen ara d-yawi, ya Laṭif, akkagi i s-tḍerru. Donc, voilà amek i tella teqsiṭ-ines. Yiwen ubrid, iruḥ-d yiwen ukelyan ɣur-s, yenna-yas ma yi-tessiwḍeḍ ɣer Blida. Yenna-yas ad k-ssiwḍeɣ, y a aucun problème, d acu ad teɣlay lḥala. Yenna-yas ad teɣlay lḥala, Blida tebɛed, yenna-yas ad txellṣeḍ, yenna-yas acḥal? Yenna-yas 500000. Ad k-awiɣ i teswiɛt-nni, c'est une somme, hein. Dɣa yenna-yas bezzaf, yenna-yas, ya meɛna ilaq ad yi-d-teǧǧeḍ kra. Yenna-yas acḥal i tebɣiḍ ad k-id-ǧǧeɣ? Yenna-yas, bon, ad k-awiɣ s 400000. Ça t'arrange? Yenna-yas, d'accord, awi-yi s 400000, aya ad nruḥ. Dɣa le taxieur-nni, bla ma bedreɣ-d isem-is, ur bɣiɣ ara, axir ad truḥem umbeɛd ad tt-id-teɣrem teqsiṭ-agi, la page n Mass Ḥmed Ayt Bacir. Alors, yewwi-t deg ubrid, ideɛɛu, a sidi flan, a Rebbi, ncallah ad naweḍ bxir wa ɛla xir, ad d-uɣaleɣ bxir wa ɛla xir, yugad ad yeɣli en panne, et cetera, et cetera. Ruḥ, yewweḍ ar dinna, wwḍen, salamat, c'est bon, dɣa iruḥ ad t-id-ixelleṣ winna, akelyan-nni-ines, iruḥ ad t-id-ixelleṣ, yenna-yas, rǧu, rǧu, i leɛnaya-k, yenna-yas, i leɛnaya-k ur ttxelliṣ ara zdat, daxel tkeṛṛust akini. Yenna-yas, ad neffeɣ akkin ar tamayin, u xelleṣ-iyi-d, ad nessebɛed cwiya ar tamayin. Dɣa yenna-yas, yerbeḥ, yenna-yas, anda tebɣiḍ ad k-id-xellṣeɣ. Ṣubben-d, ruḥen, beɛden ɣef tkeṛṛust-nni, ruḥen ar tamayin. S leɛqel. Sbeɛden ar tamayin, dɣa imi sbeɛden, winna yenna, curieux, akken qqaren akken, yekcem-it ccek, yenna-yas, ayen ur tebɣiḍ ad k-id-xellṣeɣ daxel tkeṛṛust? Ah, yenna-yas, tagi d tamsalt tameqqrant i yi-d-testeqsaḍ. Yenna-yas, teẓriḍ acuɣef? Yenna-yas, taɛdawt n Rebbi d tkeṛṛust-inna. Yenna-yas, ugadeɣ ad d-tsel acḥal ara yi-d-txellṣeḍ, ad yi-ten-tečč diɣenni. Voilà. Yugad. Superstitieux. Yugad takeṛṛust ad d-tsel. Ixelleṣ-itt s 400000, ad teḍru une panne, ad ixelleṣ 500000. Voilà taqsiṭ. Teɛjeb-iyi s waṭas. Bon, tesseḍsay, u diɣen d nniyat n zik, amek i leḥḥunt tlufa. Donc, voilà taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ. Wwiɣ-awen-tt-id déjà zgelli, ɛawdeɣ-tt-id akkagi tura. Donc, voilà, newweḍ-d pratiquement ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.